Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dian Ismawati dari SMK Negeri 2 Jepara akan mereview salah satu konten rumah belajar khususnya pada konten sumber belajar yang berjudul Pesawat Sederhana yang ditulis oleh tim Ahmad Subaktis PDDKEK. Materi pesawat sederhana ada pada kurikulum sekolah dasar dan sekolah menengah pertama. Dengan adanya konten ini sangat membantu para guru untuk memotivasi siswa agar memahami materi macam-macam. Pesawat sederhana konten ini sangat lengkap karena dilengkapi dengan bermacam-macam contoh dan penggunaan pesawat sederhana dalam kehidupan sehari-hari. Konten ini juga dilengkapi dengan latihan soal dan simulasi sehingga sangat lengkap untuk dijadikan salah satu rujukan dan sumber belajar. Demikian review dari saya, semoga bermanfaat. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.